Tamo zomi mi pite iom na teka adam kem chading inong lamening tunina public voice television le Zolan voice television ading ina tunina news pol khadong tang ko noming kay kamin na len hi amasa penina Myanmar gam sunga ga kapten ukna abulu zo gam veng a hi India gam mizo gam sunga galta om Myanmar dong tuak galta te ading ina atuam om na ding mun vai om na ding ina mizo gam khang no te ki pol nai na state government tunga nge no hi mizo gam state sunga mun tuam tuama ki the thangin om koi koi a hi manina do khare sa khan ki chanina vai om sak na ding ina state government tunga nget na vai mizo gam khang no ki pol na panina khen tatina akip saku ai mizo gam state government in central government panina sum tha to pan pi na omlo pia state din mun to asem ding hileng do khare sakan lam sak ding hi zo lowa state government ading zong van ki pi swak ding hi chi u hi India gam pi thai te chapte na October kha som ni le ni dong Mizoram State District som le khada Abel Myanmar dong to mi tul som thum le zali bang phial pha hi china twalaka mi tul som le tul thum wal pen hot khian na len china ke sei sa khan mun za le mun som go ka omwa adang tul som wal pen sa khan polama omu hi chi hu hi Zogam sunga teng mi pi te atam pen ki hel Myanmar gal tai te kumpi pan a hilo ki pol na tom tom te le om na khol na ding ina apia khomi te na nek le don ding huwa pol kharin bel amau nek le don ding zong to mu hi news ni na rakhai gam mongdo gam huam le zogam paletwa gam huam sunga November khani ni na jing sanglamina aa te le saka sagal kapte kikam na om hi chi na aa te tu nei u khain tu in gen hi mongdo gam huam choi te piang khwa ge ya zong saka sa I mo to khat mai su khai na kisia a ungna bulu ga kap asi aliam phaja kichian ki thailo hi palilwa gam huam mitwa khwa iswa na lama zong jing sanglamina langni kikam na om hi November khani khat ni na tong ko gam huam yua paka khwa ge lama saka sa sit chang khat in ka bua ungna bulu gal kap thum sang atom zalo siu hi ya khai gam sunga saka sa gal kap te le te ki ka October kha som ne le gok ni pan som thum le khat ni dong ki kam na saka sa lampan gal kap som ni li sin som thum le gok wa lia mu ha thau fui thau tang lom pe khat ki nga hi chi na November kha ni khat ni na in tang ko wi news thumna ungna bulu khit saka sa igal kapte in biang na ke pol na in te a kia pol sadin lo hi china pp saya upadi pinya shimnya commission ICJ report sunga kigen hi ungna bulu ni pan abe sa me kha sungdong etching na state somle ni a biakin ke pol na in ki gom somli le ni a saka sa in gia pol sadina lo hi ungna bulu ga kap lam thunei ten saka sa te na biang na ke pol na in te belin gia pol sadin gal ki panglo hi china nialo hi ICJ report sunga Buddhist phongji sang Christian biagin le Islam bali chi te ya ya pol sarin lo wi chi na saka sa le ki ka na tampi ro khai gam sunga atam pen hiya Buddhist pongji sang mun sagi phaya mun nga le bali mun thuma ya pol sa tu hi chi wi ungna bulu khit saka sa gal kapten Christian begin mun som nga la nga Buddhist phongji sang som thum na ni Islam bali nga avec pi gom som kwalani suksiat sakwa hi china abipi saya upadi pinya shemya commission ICJ report sunga kigel hi news lina abesa October kha som le gong ni na zogam matupi khwa CDF matupi in matupi pinya yimu uten lui aina thatlumu hi chi thu October kha som le sagi ni nimit to pulang na ne hi to tung ton in international CDF dai supporting group le North America dai community in tukim pi lo hu hi chi ina October kha som thum nimit to pulang na ne hi to thu piang sunga Code of Conduct 6 anin uten lui hoi taka akiman thei hima ta sele ain kon pi te maya thatlum le
nan CDM pat dalan tu po khati chi na akingo na te in NUG Ministry of Education i tangko na palsat hi chi uhi abe sa October kha som ligen ni Global Matupi Organization ina utin lui asi ta pina le asem abol kipol na te ina kidom takin na asem na ding thum na bolu hi International AI Tax Supporting Group in Zong hibang ngong tak gamtan na ina revolution kalswan na nasep na nong kai sak zo hi chi na October kha som ni le ko ni in pula ku hi news nga na kayin state ko tu li ko kre gam huam chang sha kong khwa ge a November khan ni khan ni lang ni ki kam na oma saka saka kap som ni kim si hi chin ko tu li army KTLA Lion Battalion Commando Yuha Sit Chang Thune Khatin Ken hi November khan ni khan ni ko tu li khwa kim ko da mun la om cha pyu sit chang KTLA Lion Battalion Commando tele chang sha kong khwa ke ya alu chilin ta yang khala ya ku sekon saka saka kap te ki kaw na om hi chi na KTLA te chin te ta yin thune khadina ken hi hi ki kam na sunga saka sa ina te ya ta se nga mama thau pi to ni ve te ya na sanin mama thau pi to giat ve te ya na se mama thau pi to som sagi le giat ve bang ka bu ahi manina mi pi te in thum su kha in kisya a mi pi ga kap ke ti le panina mi khat si na ni liam hi chi na tunei khat in ken hi news guk na Myanmar gamma ga kapten ukna bulu zo tukum October kha som le kwani chiang dong thau to ya buaina hangina in le lo nusia galta mi pi 1.6 million fal bang oma to songa naw pang teng ma le tul som ni wal ki heli Myanmar ga kapten ukna bulu ma una galta mi pi teng li le tul som kwa le tul sagi le zani bang om khini tua hun ni ke ka sunga kamgi no kina atai dong tua mi million khat bang om hi chi na ISP Myanmar kai khom na tong to ni na kimuthei ung na bulu khit khasom ni le kha khat sungina Myanmar gam pan thai gam lam alut sim mi pi ting tul som get wal Thai police tune te na man khin u hi chin ship yang alotama akhoi yi conrad MWRN tune khatin gen hi ABP in November khan ni khan ni dong achap te na Myanmar ga kap te uk na bulu khit gam bu phwam asi mi pi tul ni le zaliwal sunga naw pang zani le somli le li ki helena mat le na thuak mi tul som le tul guk wal sunga kum ching lo naw pang zali le som guk lenga ki hel hi chi we news sagina ukna bulu khit civil disobedient movement CDM ki hel sia woni zanga le som nga le sagi te ukna bulu khunwaya Ministry of Health in Nasep Khol Saka Medical Council in Zong Tua CDM Sewan Teng Tunga Amao Thelo Kalin Siku ta khon license Sama Yoteng license Sama Yoteng Saku hi China CDM Sewan Khatin Alefia Ken Khia hi Tobana Ungna Bulu Te na CDM Sewan Te Apola Mana Sepanga Lo na ding ina Sayen Teng Private Zato Te Khaku hi Zato Te Khaku sit kitchen nei den o ai manina CDM sewante nun tang na haksa sem semu hi chi CDM medical network I pulang na ukna bulu khit amasa lam polina medical fail panina CDM kumpi na sem tul som go kim ke pha tuni changdong tul som lile tul ngai na CDM zom swak zo u hi chi we news gen na Kachin Pine Asuya Yong Huam Sung Kachin State Administration Zumpi October kha som thum ni tak nai gok polina bom po khamina mi khat si hi chi na khomiteen gen hi michina khopi eya venga om pine asuya zum ge ki khang ma ni tak nai gok le lang polina thuyo zum maya bom po khamina ageya om buga lesit a pe zum na sem khat si chi na eya venga om khatin ken hi bom po khamna to kisai kwa khut ma hiam chi ki theina lo hi ukna bulu gal kap te in phakan gamwa ma anang pa wal leng to akap kheru phakan khwale
mi china khopi te asaka sa ina khau takena sidenu hi china khomi te en ke nu hi news kwana yang kong khopi ya kyuk chipna ana shen te langpan na asem revolution ke polna te na october kha sungina saka sa gal kap te mun lang na phuala bom po khap sang na som nga le khat ve ki kam na get ve lung pho na som la get ve le dalan sian so na som le thum ve ki sem kin zo hi chi na union of myanmar civilian defense ke polna ina november khani khani na pula ku hi september kha sung yang kong huam sunga lungpho na som thum le khat ve ukna bulu gal kapte kwala bom po khap sang na to som sagi ve ki kam na guk ve le thu puak sim dalan sian so na som le khat ve ki ne hi chi na kenu hi news somna australia gam bulpu ANZ ban singapore gam bulpu UOB ban le vietnam gam bulpu BIDV ban te ina saka sa thune na noya a om hi inwa ban to sum kheng na septe se mu hi chi in justice for myanmar ina november khan ni na pula ko hi akisel sem thu te pholang na lama amin thang distribute denial of secret ke pol na te pulak khian na inwa ban ichiap te na file te siksanina justice for myanmar in pulaku ahi hi to ban te panina american britain le eu gam te ina saka sa te khak tan na abol khit chaun inwa ban to sumkheng na lamse mu hi chi na genu hi inwa ban pen uk na bulu ga ka te I na sep na lian pi te a uk ban ni lak panina khat hi ya saka sa ga ka te kha sum piang na le saka sa ga ka te sum bol na sem na te a hu ding ina azat u chi na justice for myanmar ina ken hi hongki phung khia a hi inwa ban fal te sunga kam sunga om yuma ban to zong zani veiwal sum ki kha u hi chi na justice for myanmar I pulang na sunga kigel hi Norway phun phiu yi saya ban na yi ki pol na khat hi no phong singapore gam nei sa dana yan pungoi le World Bank APP saya ban na yi ko position IFC te pen yuma ban a investment a hi u hi ANZ UOB BIDV le adang ban te in Myanmar gam mi te tunga saka sai ngong tan na te ahu apan pi a hi inwa ban to kizom lai a na asep bu pen mai sak zo ding hi lo hi chi in pula ku hi news som la khan na ICC in Myanmar gam ukna bulu ka kap te human rights palsat na hangin amasa thusit theina ding le thukan na lam to kisai na sep khan be theina ding ina Myanmar gam mi te in hongla men hi chin ta ama chi u jo mu thoni na yuena thu po khe America gam New York khopia October kha som thum la khat ni akibol kola tamaka atoi tui ni la khan nangan taka ya zawet khong yong asian khan sa vai to thuki kumna songa ta ma chi u chaw mo thon hibang thu pwa ka hi ukna bulu khit gam sung thu khen na taya si sanni ki sekhin ahi manin ngong tat na zawet mu anei te tunga ICC in nangan taka taya si sanni to kitwa kena thu khenina Myanmar ga mading thuman om theina ding nget na zong hichi na tamachi ochomo thoni na ken he ukna bulu khit kal wan leng to bom khian na khozang bup me hal na ming lom tha na chi bangina ngong tan na a om sagai division lelian kong vai sang na pang mi sagi ki hel mi som le thum si na kachen gam anang pa vai a numei na pang kel mi zakhat kembang si na thu siksanina tamachi u chomo thon in thu song thai hi news somlini na Myanmar gambup ungna bulu gal kapte khak tan na boarding in Australia kumpi ina kingai sun hi china foreign minister Penny Wong in November khanini nin gen hi Myanmar gama human rights palsan na athuak dong tuak mi te ading ina luda chen sa na mu pan pi theina ding lunghimo hoi hi china thai gam ajin sungin gen hi Myanmar gal kapte na amadu Australia gam mi Mr. Shin Tonal aswa tang na ding in Australia kumpi na maban sep masak ding kisem hi chi Myanmar gam vai
Asian in ahan cham na te Australia in din pi na thukim pi swak ding chi na pula khi mi pi ten nun tang na bit na dai na lungmon na om na ding uk na bulu kal kap te khut sung panen swa tang na ding le democracy nga kik thei na ding to son ding ina app saya te den thak mia aphoi chok IFJ in leitung bup kam khem pe tunga nget na ne o hi ukna bulu gal kap te na human rights palsan na thukan te tunga zo tho kam tan na le sok ta taka na sen media te tunga ngong tat na te hangin zak ta na thu pula ko hi RFAE chapte na ukna bulu khit zo thukan na sem mi za le som li le ni manina ke mu hi ukna bulu gal kap thune zomen thon in thukan na sem te mat ne keung chin tu ni le som ni le ni me kha sungina nial nge hi IFJE pulak khen na gal kap kumpi nial ding le Myanmar gam mi te tunga ngong tat na bol sen na gam tan na asem gal kap ten na sep na khem pe khak tan ding leitung bupin mapan na te kiching zona lo hi chi na ken khiao hi Asian ke pol na en zong Hong tung ding November kha ni som ni pan som le thum ni dong ki bol ding khom pi ki pan mai na Myanmar gal kap te tunga khau takina gap na ding IFJ in nge no hi Myanmar gam gal kap te in gam mi te atha na upanina khol na ding gam sung gam po ki bol na tom mi nget na te all mo lo hi chi in pula ko hi Public Voice TV, Zolan Voice TV le Zolan Voice Radio panina tuni kong project sak ding to tengin te yam na chata to pan to phang pe chata hen amen